Eh, pozdrav, da pozdravim moje fanove, Raju, familiju i sve ostale. Usput, ajde da vam se javim kratko, ali slatko. Znam da ste me poželili, jedva čekate da neki novi video izađe, to je tako. U suštini, život ide dalje, ali pojednostavit ću vam neke fore i fazone kako je bilo živjeti u Švici na neki način. To je dobar teren, vrlo je plaćen, ali je i prohtjevan i to znači za sposobne jest, za radiše, ali za nesposobne bolje da ne idu. To znači, ukratko ću vam pojasniti što je to tako. Obećao sam vam isto tako da vam pokažem, to je iskruženo iz novina, to sam iskružio, evo vam na njemačkom, pa vi možete to sebi zakočiti. Čekaj, što je ovako slaba slika. Čekaj da prstavim ovdje. A što ako se slabo nešto vidi, nemam pojma. Uglavnom piše tu na njemačkom. Možda trebam neku padlogu staviti ovako. Da se bolje, sigurno. Evo, uglavnom piše tu cifra 250 milja da je uzeto iz pošte kao Raub geklärt, kao krađa velika je uspostavljena. Evo vam ovdje cifra. Piše i godine i tu piše da je jedan Bosanac bolesnik bio, to se na mene odnosi logika. Ajde, nebitno, ima na francuskom isto malo veći odjeljak, to znači sečak. Tu je bilo u TV-u po novinama, ono, znaš, nestala lova, a nigdje nikog nema, tragova i to. Evo vam tu na francuskom isto tako. Freiburg 2002. Evo je cifra ovdje. Evo vidi se, tu je. Sad možda vam je to naopako. Jebi ga, možete zakočiti, uglavnom sliku možete zakočiti, pogledati, nebitno. Uglavnom piše i ovdje da smo uhoćeni od najstarijeg do najmlađeg suđenja bilo 2004. odgođeno i onda je 2005. bilo. Dugo se čekalo, jebi ga, i onda tako da se i potrošilo puno ropa. Od 19 do 29 kao ekipa je bila, i jedan, eto piše ovdje Bosanac da je trubl kao, da je bolesnik, psihički bolesnik. Uglavnom, piše ko je koliko dobio i evo piše za nas, za mene 6 mjeseci, uslovno na 5 godina. 6 mjeseci zatvora na 5 godina uslovno. Uglavnom, to je to. Imam i prave papire od suda, ono što sam dobio, nebitno. Ajde, to je bilo, to sam pojasnio, nebitno. Uglavnom, život je preskup gore, ako vozite auta, non stop sam vozio auto da bi zarađivao novce normalno. Evo, tu sam neki komadiće izvadio, samo što se tiče kazni. Kazni sam platio, najveća je bila ova za poštu 5200 franaka. A radara i kazni za aute i to bruk, to znači bruk. Svaku sam morao platiti, neke sam u rate plaću, neke sam odmah u keširu i to je tako. Evo, na primjer, u Cirihu me jedan ufatio, u Cirihu me ufatila jedna kazna 886 franaka. To je današnji možda 1500 maraka. Evo, imate i pečade, plaćamo i sve to znači. Evo vam druga, 635 i pol. Isto pečat tu, evo, ima i moje ime, piše ko je platio, tu je Šarić, to nebitno. Uglavnom, kazni bruka, evo ovaj 190, ovaj 148, ovaj 70, nebitno, evo. Ovaj 50, ovaj 190, ovaj 135,
70, a ove po 50, 40 imam i bruka, jer to su kazne koje su mi za auto većinom bile. I po 90 ima ih more malo. To znači, i onda su mi stavljali kako je, evo vidite, ovi po 90, a po 40 su parking, 70. I inače za krađe, za pad, za šanu, to znači sud se isplati. Sad evo da vam ne pokazujem, tu mora uvijek, mislim, čuvao sam gore da bi im, ali imam ih tamo u stvarima, ja mislim ovakav je što su. Ja sam srećan da sam samo za cigarete po kutiju cigara plaću, to je današnjih oko 200 maraka mjesečno, 600 maraka godišnje, 7.200, 10 godina 72.000, 20 godina 144.000, po jednu kutiju. A pošto sam ljuštrio svašta, pio ovo šeto, kafane, ovo žene i svašta nešto, to znači nekad se pucalo po 2-3 kutije, minimum po 3 kutije. Sve i svašta probaš, šetaš, odaš normalno. Gotiviš, imaš keš, auta malo jača. Gdje je osiguranje? To je za cigarete 144.000, za taj neki boravak. Gdje je stan 800 franaka svaki mjesec, to je oko 1.500 maraka, 1.400, nebitno. Mjesečno, godinu dana treba 20.000. Svatat, maraka. To znači gdje je hrana, gdje je osiguranje za auto, gdje je benzin svaki dan, Kad se računate, tu su milioni, međutim i zaradi se uvijek. Volio sam šetat Gotivtu, evo ponio sam neke karte koje nisam iskoristio, ovdje imam 2 pozivnice za Novu godinu u Montreal, tu ima tu je kod VV-a jedan grad koji je, Charlie Chaplin ima svoj muzej tu, uglavnom je rekao da je najljepši grad na svijetu, čovjek je obišao čitav svijet, logično, možda, ali inače nije Švajcarac, i znate sve to, možete na Google pročitati i možete naći njegov muzej, tu sve, ja mislim, uglavnom tu ima jazz festival, evo možete pročitati koje godine ovo bilo. Za jednu osobu, jedna karta, 2008. 31.12.2008. A nisu iskorištene. Evo ovdje ima dole na dnu. Evo tu je 2008. 2 karte, nisam ni iskoristio, sam neđe drugo zaglavio. Onda volio sam sedmično otići. Tu je jedan bazen zatvoreni, to znači višestruki, ima jedno 10-ak, nema ni 10-ak, ima jedno 5-6 i najbolje Evropi, ove što se spuštaju, ne mogu se sjetiti kako se to zove na naš, što sjedniješ pa se vrtiš, pa proletiš kroz one okrugle, ne znam ni kako se to zove na naš. Uglavnom, te imaju najdužu u Evropi, najbolju jodiranu vodu i najtopliju, preko oko možda 50 stepeni, i to ne smiješ duže od 15-20 minuta ostati, pa moraš izaći iz bazena. Uglavnom, najkvalitetnije bazene u Evropi imaju. To je Alpa Mare kod Fefikon, kod Ciriha. Evo, baš sam gledao neke karte koliko koštaju. Kad imaš specijalni popust 30 i 60, to je 2005. bilo, jeste 2005. u 12. mjesecu, 5.12. Evo drugu, za neko kratko vrijeme, 2006. 5.2. to znači 2006. je bila 36. To je s popustom, maksimalno možete se zadržati 4 sata unutra. To znači, to mi je bilo gotivno, pošto sam se i pucao i svašta radio, ona heme da izađe iz mene i to sve. Jednostavno smo pukle hlače, nisu dobre. Uglavnom, da, onda sam volio posjećivati automobile u Ženevi, također, evo i ovaj karta nije iskorišteno, pošto nije otkinuto, evo vidite ovaj dio. Uvijek bi dobio od neke garaže, on mi je drug držao jednu garažu i dobijemo besplatne karte, možete se voziti, evo vidite SBB, da sjednete bilo gdje u kojem bilo gdje gradu, pošto je direkt, to je jedna velika, nije hala, nego više hala koja se nalazi na autoputu, odmah direkt uđete i možete i vozom i automobilima, veliki parking, najveći salon skoro u Evropi, to je u Ženevi, ovo je bilo 2010. nisam iskoristio kartu. A ja mislim da sam bio
ipak sam bio, ali jer nisam to preskakao, ne znam ili mi je ovo viška jedna karta ostala. Uglavnom, onda sam imao sam foru isto, evo ovdje kad sam dobio penziju, vidite kako izgledam, ljepši sam sad, evo vidite, to znači kako sam se morao premanduriti i to, ovo je karta za vozove, za sve vrste, kako bi rekao, karta za vozove, za trajekte, za brodove, za tramvaje, za sve vrste prevoza koje možete koristiti do 25. godine i kupujete mjesečno. Bila je tad oko 70-80 franaka, možda je sad i 100, nebitno. Do 25. godine i poslije 7 sati, zove se Klaj Zivan, možete se voziti poslije 7 sati navečer do zadnjeg 12, pola 1 voza, vratite se, odete do bilo gdje, kad tu kartu imate, ne plaćate, bilo gdje, u kojem god smjeru idete, tamo vamo, nebitno, godinu dana, traje do 25. godine da obilazite Švicu, oni su to dali strancima i njima da bi obilazili Švicu, jer se priča više jezika, tako da lakše nauče jezike i uspostave komunikaciju lakšu. To znači tako da sam imao raznovrsnu, kad nekad ne idem autom, odem kod druga ili kod djevojke, odem vozom i vratim se, to znači večeras odem, sutra ili prekstra se vratim, navečer odem, ne potrošim se što se tiče ni benzina, ostavim auto, da ne mislim džečka na parking, ako je u centru nekom i tu u gradu, u Cirihu, Bazilu, nebitno u kojem gradu, lakše mi izaći iz Bahnhofa, to je stanice željezničke i tu blizu, nek traži parking ili plaćat po 2-3 franke, čak 5 franaka ako je blizu neke jake ustanove kao što je željeznička i to znači možete ostavljati auto maksimum sat, 2, negdje pola sata, to znači morao bi non stop se vlasti stanog uplaćivati, onda ja vozom spičim, odem kod nje 2 dana, budem 3, kako gdje, ili kod drugova, ne bi. Ili kad se pije ruka, onda odemo vozom, zaglavimo se, prespavamo u hotelu negdje jeftinije, da nas to košta nek da popušimo kaznu radarovu, da nas policija zaustavi da mi oduzme vozačku, i to su mi radili i oduzimali, i to sam zaboravio da vam pokajem da su mi udarili na naše bosanske, pa sam položio njihovu, pa sam i njihovu izgubio, pa sam poslao kopiju njihovu ovdje, rekao sam da sam izgubio, oni su mi dali drugu i opet smo na kraju uzeli vozačku i jebi ga, zbog svakakvih problema. Uglavnom imao sam i od jedno vrijeme bilo dozvoljeno isto, bilo je puno coffee shopova, to znači coffee shopovi su kao u Holandiji gdje se može trava kupovati, onda su dolazili stranci, ali nisu mogli kartu kupiti bez Ausweisa, bez lične karte, to znači švajcarske. Evo vidite, tu je obična karta od jednog coffee shopa sa mojim imenom, prezmenom, ja Šarić, vidite njihov broj, sad ja dođem s karticom i mogu sam kupiti kilu odmah, po 200 grama su pakovano. Nije bilo namalo po 5. Bilo je, ja mislim, i male kesice, ali ja sam uzmao najveći 200 grama, kupim odmah 5 pakovanja kilu, dođu Francuzi, jebi ga, Italijani, oni nisu mogli kupiti nikako. Ja im dam, šta me briga, ako je cijena bila 2 milje, ja im za 4 odmah iz ruke u ruku, buf. Znaš, a to je njihova krivica što se nisu mogli lakše snaći. Oni su znali cijenu, ali nisu želili ni platiti, jer i oni duplo zarađuju dalje kad furaju. Uglavnom, život je skup, ali eto, može se zaraditi, ko je malo mutikaš, uličar i to uvijek može zaraditi lovu u Švici, tako da u svakom slučaju, eto, to sam vam htio pojasniti usput, a jednom ću vam sljedeći put pokazati papirologiju tu sa suđenja. Eto, dok samo to prelistam, imam 4-5 onih kesa punih stvari. Ja imam neki slika, dosta dobrih uspomena, o slikama se priča, dok, na primjer, jedan video, ko što ja vama objavim, video morate šuti i saslušati nekog, i tako film, i tako sve, dokumentarac, a dok slike su uspomene, pokažete, a to je tu, to je u Stuttgartu, to je, na primjer, u Švici, u Italiji, u Milanu, bilo gdje u Francuskoj, tako da smo, eto, uživali smo, imao sam dobro društvo, uglavnom ja sam u životu birao društvo, zato mi zovu bire
sve sam bilo u životu od malena, možda sam malo i upušćan, što bi rekli kod nas upušćanko, ali dobro je biti upušćan, to znači probijate zidove, nije vas strah, ništa i to sve. Uglavnom, evo vidim se i ovdje ožiljak, to je iz kome zadnju aferu kad sam imao, ovdje su me bušili, to znači da me spase, bio sam 20 dana u komi, jebi ga, izbušen sam ko švajcarski sir, ali nisam se dao. Tu je još figura, trening se vrši. Rekao mi je doktor taj jedan vrlo imućan, stariji doktor, 40 godina staža možda ima, kao da nemate tako jako srce, ne bi rijetki bi izdržali to. To znači pozdrav do sljedećeg puta, ću vam još nešto modernije, bolje i savršenije ispričati, to znači sa dokazima i bez prevara, što vi priče šuplje priče i tamo rekla, kazala, puste to. To znači, ja vjerujem samo u dokaz. Pozdrav od vašeg Bireta, živjeli, čao.